que yo quería poner plantas allí en mi casa, porque yo quiero ser tengo 38 años ya tengo suficiente edad para ser la señora de las macetas. Sí, es la verdad. Después de cierto tiempo nos da ese pedo, como que más conexión con la naturaleza. Ahora sí ya empiezo a entender a mamá y abuelita cuando salen y, ay, estás bien seca, chiquita. Es que es la verdad, yo cuando veía a mamá que hacía eso, yo decía, mamá se marihuanea, yo creo. Porque cómo le habla a las plantas. Ahí está mamá con un helecho